Khowai Hankorni 26 Ashrambari Constitution bising khobjak Tulashikhar Purba Rajnagar. Athwk Twisa Kamini Takhuk Bimal Deborma. Bisiburi Rombui Nok Nukhung Kichik Kwpula Khwlai Watui Nokbarni Jora Thuya Khwlai Rang pusa Korini Bagui Khaw Musungbo Nokhuk Swnamui Maya Wngui Tongjamani Takhuk Bimal Deborma. O Jora no 26 Ashrambari ni Khowai Salka Division IPFT Bodol ni Bwkhaktwi Nok tangna bagui Nok Khungsani team Chubachu Yapharkha Ti aboni yagolobo Champawani bandali Kamini Takhuk Sodes Debormani Nukhungobo Chubachu Yapharkha Aro manjakha Tulashikhar Block BSC Chairman Boromgonang Pradip Deborma Ashrambari Khowai Salka Division ni President Boromgonang Niru Deborma Division Assistant Secretary Boromgonang Manoj Deborma Khowai Salka Division ni Youth IPFT President Boromgonang Pintu Deborma Akosong Obahai kuri sugani Jora Chubachu manma bagai belai khasrang jaka Takhuk Bimal Deborma tei Takhuk Sodes Deborma 990 paithagota mosaka Chini Hamkrai TV ni mangfli Belan hambai chung chini party hite chung dirgo din doriano wansukja karon chung jekono borono সমস্যা সমাধান খানা বাঙালি chung agoi tongo ba wansuk tongo chini Takhuk khoroksa ba belai borokaham chini bibol bin Nukhung belai chaya dirgo din thege no chung khobor man tongo tini chung Jora mankha bin Nukhung chung kicha chubana ni phaija tamni ba norok nogoi tongna bini belai logrok chaya ong tongo khub kosto goi tongo bhig busabai haipano bini songchar belai naithok ge aboni bangano chung tini pal khai tini Khowai Salka division hoite icha chubajan noi chung o tin rok tulai phika bono jahate bini Nokhung ba nok Hamkrai tisana bangoi chung tini agoi phika chung IPFT Khowai Salka division hoite ge tini belai Jora no ang kaham hine wansugo mahai chung Jora sigangbari chung sepmeng babai tini chini Takhuk kusu Bimal chini Champar Sodes bin Nukhung chung thangoi mahai keno chung thangoi tin rok ri phaika ang phai bobai phai kok salaika bini kaisa tanmimba belai osubida klaija bini kuno document koriko ke buskango bin document chung jachai khai bono srai srai ka chung document sikang rigana tarpore wansuk jaga tini phai sobaika chini Khowai Salka division ni IPFT ni chini president chini CSC chini Sanjeev babu chini division assistant secretary chini division jotto boro phai manjaka sagar Takhuk nana tini je suba phaimanu gin mane neng nin khawba haima tong an khabelai no hambai jotono no hamjaka khabai khubai sar songmano rikhna ne ang asa khaiyo jai sar songno ang Thuya sangno logiri thanai ne ang jotono lukono saikhna sakang rong kan ke bachura suba phaike ano ke basuba yakho aban jarai no oba hai obostha khlai tongo no khuk hamiangai sarsono pila suba una no nin bum khai an bum khi sodes kami khai champar bandani